Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patelloni mai pada ipatarakka sitanra syukur kemannessata ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai. Nassabari natopadangka siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrongnge. De' leng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara tausiah. Ya, insyaallah, keki pada tuli-tuli madeceng, mammagi-magi natapada lolongeng barakka. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng engka itu mancaji seddi tanra mappoji lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbi'e engka hadere, de'na mabela pahatta maneng makkada menikah itu adalah perintah Allah. Jadi, perlu ipallempu, ipakanjapi pahangnge. Makkada menikah itu adalah perintah Allah. Denre nabacai pangajie alena ustaz, "Wankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum." Pabbenei to welampilangnge narekko engkani paulle. Yakunu fuqara, narekko de'na mampu, kejaminanna Puang Allah Ta'ala. Yakko de'na mampu, naseng Puang Allah Ta'ala, "Yughnihimullahu min fadli." Allah akan memberikan kemampuan. Puang Allah Ta'ala memberi kemampuan. Ini keyakinan sini, teman-teman, lebih ke hadirin. Aja tamasele yakko meloki mappabene, makkadaga napanrengi benena. Iye. 46 umuruku, de'topa nengka wengkalinga karebai makkada engka tau benena napanre nenne. Topa nengka. Artinya, sini contoh bikin kajere, makkada iyaro yasengnge nikah itu adalah perintah Allah. Nah, ketika berbicara masalah perintah, berarti kita itu beribadah. Berbicara masalah ibadah, nikah itu termasuk nikah terpanjang dalam hidup ini. Ya, ibadah terpanjang dalam hidup ini. Ya, perlu luruskan ini. Jadi, menikah itu termasuk ibadah terpanjang dalam hidup ini. Makanya, makkeda gurutta Profesor Doktor Nazaruddin Umar, nigi-nigi tau makkasiwiang napakanjaki mui niatna, iyampi ri Puang Allah Ta'ala ibadahnya sampai selesai. Ya, apalagi tu yasengnge menikah, ya, yasengnge mega tantanganna waktu takallolo, lebih banyak tantangan muncul ketika orang sudah menikah, Pak. Makanya jangan heran, Sidrap itu kurang lebih tak 1.000 orang cerai dalam 1 tahun. Saya dapat langsung informasi dari pegawai pengadilan agama Kabupaten Sidrap. Laoka Soppeng makkoto, Pinrang makkoto, lebih parah Kabupaten Wajo. Saya di Wajo diundang ceramah, sebelumnya ada sambutan dari istri Bupati Wajo, makkeda benena Pak Bupati, "Ibu, aja lalo kasi'na, tapa mele tapallakkai anakta." Makkeda magai, makkeda iya makkukue nasengnge okko pengadilan, melo 2.000 berkas antri mau cerai. Coba dibayangkan. Nah, kenapa terjadi seperti mau bilang hadir? Makanya saya bilang, orang yang beribadah itu tantangannya luar biasa. Iya. Malah ada setan namanya setan Ad-Dasin yang diutus khusus oleh iblis kepada keluarga. Tassidde to mallobinengaro. Iyaro banna jama iyaro pekko carana namasolang allobinengenna tauwe. Iya, iyaro bang urusan pekko carana nappangewang, pekko carana ronta, pekko carana serang. Itu saja kerjanya itu setan itu. Namanya setan Ad-Dasi. Nah, Nah, ina tu yang pengen biang hadir, maderri ka makkeda, pekku jero ya sas, we, de namo je to sas mappangewang. Melo ni je matinro tu mappangewassi. Okko ni lala boco e. Aga ya pangewang sas, iya mo tu cek na bola. Ih, melo ka materrang-terrang, yang pettang-pettang. Iya. Maderri tu naseng persoalan wijaya dan sebagainya. Iya. Nah, ini sini teman-teman lebih tinggi hadirin. Jadi, makanya orang tua dulu mengatakan, tak ada gunung, tak ada tanjakannya, tak ada sungai, tak ada belokannya, tak ada keluarga yang tidak punya masalah. Semua orang punya masalah. Jadi, namanya tu, jadi saya ingatkan kepada calon mempelai wanita ini, tabe di wiseng serta. Iya. Iya tu ko to pura mallobinengeng pada ilona ko to manre bale. Ya. De wisseng ko tello bale wisseng ya. Iya ko to manre bale engka to nengka ituju bukunna. Engka to nengka ituju jukuna. Akor maderri laddo ki nadda bukunna. Bale itu. Makkoro tu tongette. Jangan berharap hidup setelah menikah selalu perjalanan mulus. Tidak mungkin. Iya. Atau sebaliknya tidak mungkin. Iya. Nah, makanya Bapak yang hadir, Allah 14 abad yang lalu, Allah sudah memberikan pembelajaran, Allah sudah memberikan peringatan, Allah sudah memberikan cara-cara menghadapi keadaan ini. Wasta'inu bis sabri was salah. Pancaji pattulung ri sesemu sabbara sempajang, sabbara sempajang. Jajamuna mega. Iya ko iya tulle makkatenni pa ya wissengnge dua tomi tu lasa ko lino, iya ko dena masessa te manyameng, iya wissengnge. Jadi ko dua mi lasa dua tomi pabburana. Iya. Makanya Bapak Ibu yang hadir, sekian banyak masalah yang hadir dalam kehidupan ini, yakin pasti ada solusinya. Yakin pasti solusinya. Dan jaraknya, Bapak Ibu yang hadir, jarak antara masalah dengan solusi sebenarnya dekat sekali. Orang Islam itu sudah diajarkan bahwa jarak antara masalah dengan solusi, jaraknya hanya antara kepala dengan tempat sujud. Itulah solusi yang terbaik. Jadi itu ko temanna siapa perkawinan apa ya, de napaja urampe perlu sempajangi. Iya, apa iya sempajangi nabelai tau iya, iya, jadi merumu mana pagau masalah itu. Iya, iya nama bela te pole sempajangi, de gaga barakka, teddengi. 10 juta pendapatan per hari. Tabe, jangan satu bulan, satu hari, 10 juta, tak ada berkah. Iya. Sampai ada yang mengatakan, "Ustaz, kenapa dibilang tidak ada berkah? Anu halal ujama, galukku matoa, aku matoa dan sebagainya. Ternyata nanti wala." Cocok ni, tania riona Puang rengi dalle apa de tapagau parentana. Kan begitu. Oleh itu saya ingatkan ini, bahwa tabe, iko digagai calon lakketta mengkalinga idi pe bicik-bicik matu. Makkeda angka dua yewe nabareangngi narampe Puang Allah Ta'ala, yalai pabbura lilalenna tutungetta fa insyaallah. Agero wasta'inu bis sabri was salah. Naponriolo Puang Allah Ta'ala sabbara nappa sempajang. Ya. Ya si memang itu angke'na sabbara, na iya sempajang. Ya si bisa dibuktikan Bapak yang hadir. De'gaga ibadah bisa sempurna tanpa didasari dengan kesabaran. Iya. Massempajang kinne te sabbara. Ya, ko cuma tadi kata massempajang mabbala. Oh, kalau sih. Bagi nasa mapella. Bagi tu sini pakanjaki. Baru mula lo ke makkeda iya ko pelle sa dini jawab baju. Wih, adakah? Iya. Kenapa? Kesabaran hilang menghadapi ibadah. Jadi itu sing sabar, Bapak Ibu yang hadir. Tania tu bang makkeda engka musibah dibutuhkan sabar, tidak. Ada sabar menghadapi maksiat, ada sabar menghadapi musibah, ada sabar menghadapi ibadah. Jadi ibadah pun itu butuh sabar. Seluruh ibadah. Mappuasaki, de to sabbara, ai. Maloli situ mite jangi. Mana catat tiannangi. Cauni sabbara mapella toni male handu dari nappa naliwuri. Engka to relle perrangi kapang. Elao ni masigi massempajang assara majjenne namma i dua. Natuji makkalimomona. Diga mitai. Kenapa? Kesabaran menghilang. Jadi puasa pun juga butuh kesabaran. Apalagi ko menre haji. Oh. Ko menre Makka na tena dena sabbara tabe. Tuli monro mi hotel itu. Apalagi makkukkewe, ya, macam-macam kalinga informasi. Iya, jamaah haji taro. Ya. Naisseng tu Puang Allah Taala keda, "Ih, de bulettu sapo." Iya. Ya putih di pakkampung ini napole te Makka we haji lo cappo. Tapi Puang Allah Taala belum tentu. Apalagi kalau Anda tidak masuk wukuf di Arafah, pada selamat. Ada juga haji yang jujur, Pak. Iya. Engka ko kampung ero iko yolli aji macai, "Haji mulai aji, Kak." "Ya, ya, sasa pole ki Makka saya, dia pole wukuf, Bu." Ih, jujur sekali. Macai ko yattana aji ni. Nasa dia tu pole wukuf, aja nunggu mi haji, Kak, dia mana saji ki. Katong kau macibbu-cibbu artinya ya, mak, maddupa-dupa sini temu topi kiati deh. Tapi berhaji pun butuh sabar. Keluarkan zakat kalau tidak sabar, oh, de napa aja nariki warang-perang. Aiya, aja naji umpasi tu massidekka mo aja nasengnge. De namo tu susu massidekka, elengi sidekka, elengi sekke. Iya sidekkae, kapan saja. Iya sekke'e engka wettunna. Iya sidekkae apa saja dan berapa saja. Iya sakate ada ketentuan hitungannya. Tena pada. Iya sidekkae sunnami, iya sekke'e wajib. Oke. Engka tau ita mahala penting kasidekkana, sakate tidak perhitungkan. Tapi minta maaf. Butuh kesabaran, apalagi dalam hidup ini yang penuh dengan tantangan. Kapan tidak bersabar ki, sessa ki. Ditoro makkeda iya ahli sabar ka itu. Iya. Tapi pamasena Puang Allah Taala. Ya. Nah, sekarang Bapak yang hadir. Jadi, iyaro yasengnge sabbara, iya, terutama narekko to pura mallobineng sini to bengke. Jadi, narekko engkaki mulle papole yasengnge sabbara, apa insya Allah itu tinggi nilainya dibandingkan dengan ibadah salat. Bisa dibuktikan, orang yang rajin salat, orang yang banyak sujudnya, itu sebenarnya pembuktian wujud rasa syukur kepada Allah. Jadi, saya ulangi, iya tu to mega sujudna tau tanra mega sukkuru'na. Na iya to mega sukkuru'na, makkeda Puang Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum." Na iya to sukkuruki pabbereku, utambe appulanai dalle'na. Iyaro wasselena. Orang yang banyak bersyukur, maka banyak nikmatnya diberikan oleh Allah. Sekarang kita pindah kepada sabar. Aga tosi pole wasselena sabbarae? Makkeda Puang Allah Taala, "Innallaha ma'as sabirin." Sitongeng-tongenna to sabbara itu sibawai Puang Allah Taala. Kamu pagai yase'na ko to sibawa Puang Allah Taala. Nah, na iya sabbara penting. Kiasa sabbara, yasengnge sabbara macca mappalisu. Ti, yasengnge sabbara macca mappalisu. Contoh, pabbalu, wenni, sangadi wenni, tuli ta 1 juta lapangelli. Tappa iya sewe 200 mi sebbu. Makkedami bawang, makkusiro dalle. Alhamdulillah. Bersyukur moiye. De na mungkin napasisapi dalle ku Puang Allah Taala sibawa tana leng. Iya mettomi dalle tasseang boleh. Selesai persoalan. Iya riasa sabbara, macca mappalisu. Iya. Iya na de na macca te mappalisu, tuli masussa kitu na tongetta. Iya ko purai mega naluru cedde. Wih, mage ji nappanna. Tu gaji gato pari-ari. Sangka memang ji wenni lalu koe gili mite badu bula ka iya tu. Teddeni sabbara makkoni mulele. Iya, agi-agi bawa biang hadir, ina tedde sengi sabbara. Tuli susah simata-mata tu hadir na tetungetta. Nah, makanya saya ingatkan, idi tu makkunraie, sabbara pi moloi lakkaiye, lakkaiye sabbara to pi moloi benewe. Terkadang ero makkunraie nako nubbaki lasa, bahaya to. Pangkato lasana makkunrai maguki bahaya. Mudah-mudahan itu gaga ko hadire. Tu melo to aja pada-pada tau ina itu pada, iya bahaya. Iya mu melo pada tena di mu pada, mabbano lasa. Pada memang ni. Iya. Apa tu melo ki pada tau na de apa ni ulle kuro? Tu melo to ki pada. Akhirnya mi balasi. Iya. Gangkanna apa yang terjadi? Nah, ko tau peddi tu melo ke tau sogi, nappa tala jinna inrang. Telinga ro. Apa itu pukedo tama tu pukedo, Pak. Iya manenna tu de mega massabari, de mega tau kasi terjadi perceraian. Kenapa? Sang istri tidak bisa melihat-lihat suaminya, pendapatannya berapa, mestinya keluarkan berapa, belanja saya berapa. Kutu nemu bak masalah, mama ni, iya rumah kunri, de nengka natanga lakena makkeda, siko pemasukan ni. Ah, yang penting terkadang muncul keinginan daripada kebutuhan. Muncul masalah. Jadi de upagguruki, sini tomatoa malebbi kengki hati de. Iya ko kedo tomatoa tu pukedo, malewani tu rampe makkeda, iya ko bangsanaku iya, kabbiccu, Mak. Jadi de nawedding akkedo tau loppo. Apa kapa melo kakkedo tau loppo, masessaka. Amanya nasuro kate messa gaba sikarung. Kede sang sas taburung kajanda milalo. Ah, de wissangi. Oh, tanre janda togi, aga togi de wissangi. Makkeda mani. Ulung pitangi nangi tauwe. Atau kau tu takalolo umpamanya makkeda wi. Tabulung kace, biasanya kokong kalolo tu tappang kace wi lalo pokokna. Lessa napassa kaya lagi melo pitang kuru cewek. Sekali nalaba cewek, mapeddi lakkana. Apa de nulle jameng melo pitang gagai? Makkutoni tu narekko engka tau peddi kasi melo kedo tau sogi, nappatta na jinna inra. Tau bengngo melo kedo tau macca, nappamu masessa. Tuli melo satu ya semacca. Wah, mo panrita na passala toje, de gaga. Sekali aku tenangi, engka aku tenang, itu disengi. Wah, apa itu? Nasa diwakili ketua jenazah. Ini bahaya. Ya. Jadi saya ingatkan ini. Sabar sangat penting dalam hidup ini, Bapak Ibu. Yang selanjutnya, di samping bersabar, ada salat. Jadi itu sempajangnge sebenarnya ipagau'i sebagai, di samping sebagai perintahna Puang Allah Ta'ala, yang kedua sebagai tanda sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau naseng alena sukkuru, alena sempajang, alena sujud, tania apa? Apalagi ditu makkunraie, de napaja ko makkeda idi makkunraie, ko engka to lettu-lettuki madecengi. Iya, sukkuruki. Apa maka rajin mabuka lakeng. Iya, udah memang de bisa makkeda. Pole ko gareganna tau. Ataukah terkadang ero di mappenre ero. Patakkajenna i urane kasi mabbene. Iyana ti apa makkeda, aja na je ko mappenre dui tau, aja na mupotoi. Aja na mupaui di menre. Iya. Uang panai sekian-sekian. Riwai naseng, riwai. Nipoto ko jolo, uang panai 250 juta. Nappa isabarkan. Ita maneng kalloloe tassileng. Muhammad, de najawab ini. Magi sih, bali-bali 250 juta. Itu maderri patakkajenna kasi la kalloloe. Takkallolo takkajenna melo mabbene, idi seru mate mata jadi gapole. Ini magi jadi gapole. Itu di Marco tadi, Marco aja nih, Pak. Ini magi jadi gapole. Iya. Saya bukan hanya mendakwahkan di sini, tapi dalam lingkup keluarga kami juga kami berlakukan itu. Jadi biasa cerita, Pak, makkeda ko bettuanna kala turu silessurengnge, de metto ga ipauje. Makkeda to matoa makkunraie, pekko tuna engka je manusia, wih, tasurungi lo, makkeda siaga na kaya aja na siagi-siagi na, nalawang, iyanaro. Ih, aja musesse tauwe. Assaleng makanja niatta naturungi Puang Allah Ta'ala. De ga ipau. Nappai siminggu engka leturi pertamai, engka si leturi nomor dua. Nah, matterru meni pabbicikna ko iya makkeda, siaga ustaz na kai siaga nulle. Kede pe ko iya sa ka siaga nulle. Nasa siko anu ka urumi. Paddambangi dua. Walhasil lima pendek duit ya, Pak. Saya hadir, tudang na paling di pemendek. Engka koro tapamai bilang ibu-ibu, tapi ibu aja na tabilangi. Hi, piko iya sa ka baca bani Fatihah na baraka. Kede siaga je kadini pau. Jadi pusing lettu baku ke dena kani pau, Pak. Poda memangi keluarga silessureng aja ga paui. Iya. Ko aku tanya makkeda, siaga je minna da mudiji nisa. Iya. Akama Tambai pura aku muasangi cedde, isuro ko tambai itu tambai. Gimana cedde tambai boleh? Gimana ke ini tambai aja boleh baku tangan. Ipaui matu mega, useddingi anu, pandangan te kasai. Toga moga ji, ya, yasa. Makkutanang matoi, ipodang matoki, makkeda matoki, tongeng moga ji. Apalagi ko naseddi-sedding itu yasi alena naidi, Pak. Makkoro wi talasa makkukue. Samanna tau makkukue, Pak, makkita dui mani. Iya, wita lo kada makkukue, Pak. Iya. Nah, isakana-kana pada-pada gitu kira sih, teman-teman bikin kan. Makanya saya sampaikan ki, ibu-ibu ini yang ada anaknya perempuan, insya Allah menikah itu ibadah. Kenapa kalau bisa dimudahkan jangan dipersulit? Sampai ada buku yang saya baca, seorang ulama berdiri, ya, memberikan khutbah. Ya, dia sampaikan kepada seluruh jamaah, "Saya punya enam anak, ya, masih cewek. Siapa yang mau datang melamar, yang penting saleh, silakan datang." Siulemmi, Pak, enneng ero. Cappu enneng. Iya, tacoba-coba digeripai. Apalagi ini tu tomatoae tidak apa-apa menawarkan gadisnya pada laki-laki yang saleh. Apa-apa. Nasaba magai Bapak Ibu yang hadir. Iyaro idi melo yakkatte di yasengnge aleta, insyaallah engka paha cedde pammasena Puang Allah Taala. Iyaro yasengnge lino tania bang ri dipata, dena to engka bawang nahi. Lalu mite ko lino e. Kita ini berusaha mendapatkan kebahagiaan. Kebahagiaan itu tidak bisa dibeli dengan uang. Kebahagiaan itu tidak bisa ditukar dengan jabatan. Tapi kebahagiaan itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini saya ingatkan. Anda ingin bahagia? Kalau hanya bahagia dunia, berapa tahun Anda bisa dapatkan kenikmatan bahagia dunia? Tosukkuru ke rapi 70 taung umurutta, Pak. Tapi monrinna ero apa yang terjadi? Bukan kebahagiaan, tapi kesengsaraan selama-lamanya. Nah, makanya jadi sellengi, ipa nomor siddi ro agama jolo ro. Iya kong ketolo tuki iya tasempamanya, pada-pada mukiga. Iya jolo tentang pada-pada mukiga. Apalagi makkukue tabe budi anak-anakta, bisa moga tatana-tana anakta. Makkuliah ko Makassar, makkuliah ko Parepare. Ibu tuda-tuda kingkeng lisu, dia nomor tanya-tanya anakta. Engka tu ida tomatoa de' na cerita-cerita anak ko ke lisu. Lettu lisu si. Ih, menurut tona tadi bapakna, siruntu ka ambo'na anakku kinriji makkuliah, na terus seddi ji wissengi na aga sendiri makkuliah. Ayaseng. Jurusan aga naseng, nappa de' wissengi ke jurusan aga je. 7 taung aja rumah kuliah, naseng na de' mi selesai. Ih. Kenapa? Kerja komunikasi, Pak. Imba naseng wisseng na biasa engka lisu makke nomor siddi ka macatu ka, iya natu nalallu na de' tama kuliah. Kenapa? Tidak ada komunikasi, Pak. Iya. Tania apa lebih saja. Mestinya itu tomatoae tabe de' upagguruki, Pak. Iya pengalamanku milolongeng pole ko tomatoae. Makkeda iyaro tomatoae ko tu sipulu-pulu biasa engka cedde werekkada mancaji papparingerrang pappaseng lokko wijanna. Aga menrinna po tomatoae, Pak, saya ingat sampai sekarang, aingerrangi nak, mopi ko rajinna jamang aja lalo misalnya sempajang. Tacceddemi kapi ko marepai, itu akan membekas. Iya ko dena kene wadana nak sempajang na kan, massempajang ko massempajang, iko mani bawang, wah, salai. Tak boleh. Dena wedding kidi tomatoae makkeda, iko mani bawang, anak mi ko massempajang, ko matoa de masuk ai de, tanggung jawab ta iyaro. Itu jadi engka pappasengi podangngi anakta, tacceddemi, aja lalo nak de massempajang. Iye, degaga ceddu sempajang, ko degaga sempajang, degaga bubuat tamuru tuli dua. Degaga sempajang. Ini podangngi ro na tau. Atau ada hal yang lain. Nak aja lalo muane ko tanang tana, pakanjaki lalo. Iya moro tuli dua itu napako, napakoli. Mati ni tomatoae, orane laki-laki, ambo'ku masih saya. Alhamdulillah, de napaja ingerrangi ro. Bahkan meneri, taniana ambo paringerrasi. Indo isue, ingerrangi nai, ketu pappasenna tomatoena. Aja lalo muane ko tanang ta. Sempajangngi na, iya, ni paling. Apa biasa engke tudang indo e, nengke ambo menre to cerita. Engka tu tomatoa tu, dia mana kasi nengka dia wewe ada anakna. Menteri lalo ko pesantren, Pak, isuro story raporna. Alena mo tanda tangangi raporna. Magi nase, demi to na keniti tomatoa ustaz. Magi pitangi. Kasami tau ka ustaz palu darah. Ini kecellakna. Ini pitangi raporna. Man. Pikkuni cara mau biang aja sini tu untuk bikin kiate. Jadi saya minta maaf dengan sangat, saya ingatkan ini bahwa Kembali kepada persoalan sempajang. Jangan tinggalkan. Kalau Anda ingin dapatkan kebahagiaan, insya Allah ini terutama dulu. Sempajang dulu. Iya. Diutamakan sholat daripada kegiatan yang lain. Nasaba magai, Puang Allah Ta'ala suruki. Yako pegaui perintahna Puang Allah Ta'ala, maummu ipapole yasengnge kebahagiaan, ketenangan, ketentraman, insya Allah. Tabe. Sempajatta. Jadi, degaga itu calotta e. Itu tu namarigaga perkawinang, engka biasa pannasihat perkawinang. Itu namala mampacciki. Rikega ka pole massipi tu biccu-biccu tau. Aga naseng, sempajakki. Mupe ko rajinna jamang, aja salai sempajang. Insya Allah. Iya. Jadi, iya sempajang mau bilang aja de napaja paringerrangi. Nasaba maromo nagampang-gampangi tauwe, nacabba-cabbangi tauwe sempajang. Padahal sebenarnya aga yakkattai as-salatu miftahul khair. Salat itu kunci dari segala kebaikan. Iya, as-salatu miftahul jannah. Salat itulah kunci surga. Insya Allah. Ya, jadi sempajatta. Apa maromo tu iruntu Bapak Biang hadir. Maderri massempajang benewe. Oh, de nassempajang kasi lakkai. Caui pangajari lakkaina wi magana to, de massempajang matoa tu. Cawi tu mate. Makai lakkaina lingari ke tulu jolo. Iko gatu nappa iya. Aja mo naseng taliwa-liwa bula ame suruga Muhammad. Iya. Tadi makkeda cerita tambah-tambah, iya, sering kami dapatkan seperti Bapak Biang hadir. Iya, uparengngerangi sempajang sasu macai kasi la ilaha illallah kewe baga pije po kasi taggili katinna iye. Engka to maderri Bapak Biang hadir, lakkainna massempajang, benena liwa keddona. Bahkan alena 01 ko bolai. Jadi ko tu pura mallakkai itu 00 mi makkunrai. Oranewe 01. Tingerang ero? Apa ina ke makkunrai melo 01 de gaga jaji. Mareppaki. Kato-kato makkoro kasi. Sampai bolana. Asenna benena koro sena pintu. Apa langsung kapang tangkalinga? Itu biasa ko engka bola, asenna lakkai koro. Tapi engka bola, Pak, asenna benena. Magi de metto na melo cau. Iyana bahaya ko makkoi. Jadi saya ingatkan ki dan ingatkan suamita, jangan sampai tinggalkan sholat lima waktu. Bahkan kalau bisa, seddi tu nikmat maraja narekko engka tau lettuki madeceki, pabberena Puang Allah Ta'ala, tanra sukkurutta kalau perlu. Semakin banyak Allah memberikan nikmat, semakin sibuk dengan nikmat, usahakan juga sibukkan diri dengan ibadah. Jangan justru sebaliknya. Iya. Tatamba di dalle'na, weh, justru mereka itu jauh dari Allah. Ketika diingatkan, banyak alasannya. Aga naji migureng jama-jamang itu aja makko naseng. Apalagi naseng kan lakekku, kan anukku, kan anukku. Wah, tassalah kita sapu. Hanya persoalan kesibukan dunia sampai Anda tidak melakukan sholat lima waktu. Justru saya selalu sering mengingatkan, semakin banyak nikmat Allah yang Allah berikan, kita sibuk dengan nikmat Allah, usahakan sibuklah juga dengan ibadah. Artinya apa? Makanya dalam konsep agama kita itu, tania bawa sempajang lima waktu. Iya, engka sempajang-sempajang sunnah. Ada sholat witir, ada tahajud, ada duha, ada isyraq. Silakan. Okkoni tanre siddi kepatuhan siddi ata, ingin berbuat lebih banyak, lebih baik kepada Allah, maka ada sholat-sholat sunat itu menjadi sunnah untuk dilakukan. Apalagi di makkunraie, iya ko jama-jamatta monro bolae, sukkuruki nengka jama-jamanna nalakaita, iya ko meni jokka lakaita, ya, entra madeceng-decengi. Ya, massu pole bolata, ya. Ko menre ni ko kendaraangnge semanya, imma gi oto, imma gi motoro, Khadijah, hati-hati di jalan. Dada-dada ni makku ini. Tapi saya biasa kasih tahu istri saya itu. Kalero ko tumi jokka silengeng tu ko muantaraki je sibako de. Aja mo muantaraki lettu ko acara. Apa iya ko tuli maccioki, idi puru, iya puru tu. Itu, membenni mabbola. Imo bakko tu melo jokka. Iya, maderri kasi basuni, Khadijah. Hati-hati kitu. Ya. Insyaallah. Manyameng tu sedding di, Pak. Apalagi ko macawa-cawa tu, yo. Ada seorang pakar psikologis dari Malaysia namanya Fadilah Hamzah itu. Nigi-nigi mallappessangngi lakkainna lao ri jama-jamanna nasaba cawa-cawa cabberu, itu dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Tacoba-coba ni, Bu. Kamata betapa? Ya. Nyapuku, tu melo jokka tu mebbu aku susah. Akale-kale tanya cappu ko si tu kudu baca ko tu jokka. Apa dalengi jama-jamang, Pak? Iya. Ternyata itu besar nilainya itu senyum pada suami. Iya, 90%. Laba ni nange lakkaitta to soro le di mala wijinne idi makkunraiye. Nappa to massempajang duha. Nappa pura massempajang duha to massikkiri. Ya Fattahu. Ya, ya Razzaku. Kasera tumo. Pura to melo donna ri Puang Allah Ta'ala. Apa terus terang podakki iyaro wita mega pakkutana makkukuewe, di? Iyaro mega pakkutana sempajang aga je sas makanja ijama na malomo dalle. Sikkiri aga makanja ibaca na malomo jama-jamang, iyaro mega makkutanang. Balale ro makkeda aga jero dipugo satu tama suruga matu. Tuli iya mega pakkutana, bagaimana beribadah untuk mendapatkan kepentingan dunia. Detto na marigaga ko menurut iya. Itu, nasaba engka matu narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Siapa yang takut kepadaku," kata Allah, "akan kuberikan jalan keluar, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Wariatui dalliteng di sana-sana. Jadi sebenarnya idi tu sellengnge, Pak, iya ko meloki mabbicara dalle, bettuanna masawala-sawala dalle engka kami yelli, alhamdulillah kamu dielli, yang elliangan tidak perlu jauh-jauh cari konsepnya, tidak perlu jauh-jauh cari tipsnya, harus ke Jawa apa dan sebagainya, sampai ada yang sampai musyrik. Nauzubillah min zalik. Iya. Apa itu kutuburu malaki, tu melo nange-nange, bettuanna masawala-sawala dalle ta engka jaminan Puang Allah Ta'ala. Yang penting ipakanjaki niatta melo mallobinengeng, mari kita insya Allah jalankan perintahnya Allah, rogiki ko de nasegenangi dalle ta Puang Allah Ta'ala. Terus tambah tipsnya lagi. Ada apa tipsnya untuk insya Allah mabaraka dalle, masawala dalle? Nomor siddi, engka manenni ko Quran. Termasuk denre ayat bacangki, "La in syakartum la azidannakum." Niga sukkuruki, pappedalleku utambiangngi siddi. Iyanaro jolo nomor siddi, pekko carata na mega sukkurutta. Syukur itu yang bagaimana, Ustaz? Apakah dengan sekedar mengucapkan alhamdulillah? Tabe, depa nalettu ko angkami alhamdulillah. Kega polena? Ipannessai nasaba sempajang sujud ri Puang Allah Ta'ala. Semakin banyak sujud sebagai tanda bukti orang yang banyak syukurnya kepada Allah, maka yang datang banyak nikmat yang Allah berikan. Satu. Yang kedua, ini salah satu tips juga ini. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang melakukan satu kebaikan diganti 10 oleh Allah. Deno disalero. Deno dikimati ko deno purna soko Puang Allah Ta'ala. Seddi deceng tajeng 10. Bersedekah 1.000, tunggu 10.000. Bersedekah 10.000, tunggu 100.000. 100.000, tunggu 1 juta. Cuma terkadang tidak mesti bahwa uang yang disedekahkan, uang juga datang. Ini kan mega salah paham. Dena mesti makkeda duit tu dia sumbangan sedekah subuh, sedekah subuh, duit tu matu lisu. Tidak. Wedding jaji duit tu dia sedekah, tapi engka lasatta napajjappa Puang to madising, alhamdulillah mega jama-jama wedding jaji. Wedding jaji duit tu dia sedekah, alhamdulillah engka jama-jamatta napallomo-lomo Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji duit tu diassidekkang, tapi alhamdulillah, engka anakta napasukses Puang Allah Ta'ala. Iya ko idi depa tu sukses sesuai, insya Allah anakta matu. De nawedding de. Iya. Sampai engka ceritana gurutta seddi aga senna kalolo. Kalingi kalolo. Natanai mana makkeda iyaro gare Puang Allah Ta'ala ma, de nawedding, de nawaja inrenna. Iya ko magala te massidekka musti engka pamale'na Puangnge. Makkeda iya na cucu itu. Kedi magi ji pale'na mi na ji mabbini na di gadi. Napassidekka gare amboku. Makkeda iya ni kena ditu isseng itu. Pake bani naseng na elo bano ria musinga i Puangnge kali magi naka makku. Kede-kede nusi kede ndai bano coppo lo bulu e kutana. Jadi naseng bukurna apa nanre. Kurang nanre kasi, malala tu. Depa na inappa nasale bolana tappa gori bali bolana he ke melau tu. Kede meka lo singa Puangnge. Kede ko yaseng kede de meka lo singa ko i cucu ni pole podang kede ka bali bola ko tu ni pole lakkana aga ji pakku. Itu kapai lakkana ka teman. Siko jokka tapang kasi bali bolana e. Kega tu melo saudara. Naseng meka ji lo koro singa Puang Allah Taala wi cucu ni makkani ka bali bola ko tu ni pole di ulunna. Aga pakkoi. Kede ba. Sekalina ro jokka-jokka nabi coppo na bulu sini to bengkana sadda naengkalinga he. Kalau la kare ba. Makanya wi jolo Puang, engka jero bali bolaku, aga sipakku tu di ulunna. Makkeda ro sadda ero podangngi ro bali bolata, makkeda iya idi engka gare'na ulawetta talemma, de nengka tapasui sekke'na. Kado iye, pekko tosi metu dipeddi lakkana. Nakkeda podangngi kada engka anakmu siaga to lettu ke dimpalakkaiwi. Lisu no. Palasi lisuni. Wih, aga na kareba na sengkaja pale lo talemma ya wana dengi na de naka wih cucu ni na. Mati ni ambutta gare di kede iya cucu ni na. Ina tiasa yati iko lemma sekke'na ulawengngi. Mungkin sekke'na. Tunggang ala naseng itu. Senna lepasi ko roda kare, aga jitu kareba na, kare kaji pala nata siaga to laturi na de tapalakkai kan wi cucu de apa ko melo ko malakkai na ka kutu sumpana siagi-siagi, kare cucu ni ko ulawengngi. Terpaksa mabbene tappa lisu pura kena wajah na Puang Allah Taala. Artinya curita bobiang hadire, mabbere pabberita makkeda itu Puang Allah Taala de nengka nakainrengeng kuatanna. Jadi siapa yang ingin insya Allah dilancarkan rezekinya, usahanya dan segala usahanya, insya Allah seringlah bersedekah. Bersedekah, bersedekah. Saya ingat kayak gitu. Nah, terus yang ketiga, apa lagi memang tips dalam konsep Al-Quran? Irnangi ayat pucaki pudaki. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nigi-nigi tau mitau ko ya naseng Puang Allah Taala. Aye maluangi. Ya. Iya ko makkunrai mitau ko Puang Allah Taala, najagai sempajang lima wettunna. Ingerangi? Iya ko makkunrai mitau ri Puang Allah Taala, najagai sempajang lima wettunna. Satu. Pokoknya, mau pekko rajinna jama-jamangnge, tidak mau tinggalkan sholat. Mau pekko rajinna bottingnge. Apa iya ita makkukkue, Pak, Bos sekalian, weh, nappa iya bali bolana, botting marenna loro, assara. Ih, loi mappenre botting lima sempajang marenna. Tinggal apa? Iko tu pura tu malakka itu, mega itu pangobbi matu lo mappenre botting. Popodammi iye. Itu, jadi saya ingatkan insya Allah. Nah, itu. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Iya ko makkunrai naseng alena mitau ku Puang Allah Taala, najagaiwi puasana. Iya. Iya ko engka puasana pura nalla wettunna Ramalang, de napaja napunawa-nawa gangka pura wajana. Makke mami tau ka kasi jakkamma mate ka baja. Na depo waja nre puasaku iye. Siaga siminggu. Waja puasa. Iya ko makkunrai mitau naseng alena ko Puang Allah Taala, maladde najagai ure'na kecuali pada muhrimnya. Tabe aurat. Tiaseng aurat selain muka dan telapak tangan. Jadi muka itu bukan aurat itu, bukan. Iya. Jadi selain muka dengan telapak tangan itu. Itu. Iya mau terjadi selebihnya biang haji, insya Allah. Apa iya makkukkue biang haji tantangan sekarang kita ini, wah. Ko engka tau napakkari, makanya diwita ko di majilbab. Sipongemmu ita majilbab, pada mita sanro. Anakna majilbab, emma'na macai. Lala, aja majilbab kasi mapako itu. De mu cantik, de napita lo, de napita lo. Kan begitu, Pak. Tapi iya ko tomatoa, mitau naseng Puang Allah Taala, tania bang alena jaga ure'na, anakna, mappake-pake, ih, aja lalo pake tu, nak mitau ka tanggung jawabku inai, aja massongkelli na aja. Sebenarnya massongkelli. Tak besi-besi. Supaya manessa itu, engka masih kekriasi massongkelli. Ini penting mau yang ngaji. Engka tau tau, weh, loppo jilbabna mana, engka nana la ilaha illallah. Iya. Nah, tapi itu syukur nami te mau ke bakal anak kampung tah dibandingkan 5 tahun yang lalu. Iyo ko tulu manna siap perkawinan apa tu makkapejja, meki makkapejja de' ita lagi. De' tu makkapejjang, iritai. Makkeda timi tetap ko carata ni, no ku yulu tak monro. Tapi syukur ni mite, Pak, ketemu mungkin mana saya perkawinan apa nasi, alhamdulillah. Walaupun mungkin ada yang berhijab hanya karena sesuatu hal yang lain, bukan karena Allah, tapi kan harus masih kita ni kedua, makanya itu ko tu majilbab. Iya. Ini saya ingatkan ini, Bos sekalian. Aurat dijaga, ko seddi tanra makkunrai mitau ri Puang Allah Ta'ala, ya, kalau dia menutup auratnya. Saya ingatkan ini, jangan hanya malam ini kita berhijab, tapi usahakan seterusnya. Iya, Anda malu kecuali pada keluarga ta. Iya, insya Allah. Itu. Seterusnya sini, teman-teman, lebih ke hadirin. Perempuan yang takut pada Allah, maka ini masuk kategori wanita yang saleha, istri yang saleha. Fassolihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, kata Allah dalam Al-Quran. Wanita yang saleha, istri yang saleha, siapa itu? Fassolihatu qanitatun, patuh pada Allah. Ya, hafizatun lil ghaibi, mereka takut pada Allah. Mereka takut kepada Allah ketika mereka itu dalam keadaan sendirian. Pangkatau to biasa biang hadir ko digaga lakkenna, nauzubillah min zalik. Aku kepa. Gampang-gampang mite selingkuh-selingkuh. Engka lalo si mau ke yaseng reuni, ai itu reuni itu beke to solangi. Iya, melo remu ya telo reuni kapa makanja metu 60 tahun ke atas. Itu kami cawa. Tuh. Tapi ero ita we semakin malolo tau lo reuni, wah, mengundang dunia persilatan. Lisu ni de' napaja si Cecen, wih, tadi tu si runtu, wih, nuru HP wih. Awalnya ya cerita biasa awalnya. Pada akhirnya memancing. Wih, aga jadi jama-jama tu kah? Oh, aga, apa yang jama ambo anata na sai ambo la mana ke kasi palanro. Pokok masih be monro sai, weh, mak botai besi. Oke, saya sekarang di tambang. Wih, gaji saya itu sekian-sekian. Betulna iya ko naseng melo anre meloki magala, masih Puang Allah Ta'ala. Di gaji minggu tu masih bola. Ya. Amula ditama. Apa iya tu makkukue pasetangnge luar biasa itu batena itu. Pole si matanna tau rani. Sampai-sampai engka ero anggota naseng iya wettukku kalolo sas cewekku ji makanja wita. Mage upura mabbini la muji bini laki makanja mana tu wita. Laku ina tu lasa tu. Iya. Tattale-tale metokki gitu. Iya. Di metokki. Iya, ero pengaruhna itu luar biasa, mau bilang hati itu. Iya. Jadi cerita mana ni rawal ni manci kada mingaramu itu ke SMP kah? Dia no, dia lupa itu. Waktu ke SMA biasa baca empai wala baca, pemana ngero. Amula ni bahaya. Iya, jadi makkukue Pak, saya tanya orang di pengadilan, apa penyebabnya banyak terjadi perceraian? Ternyata pertama banyaknya terjadi pernikahan dini. Nampai kasi SMP na kelas sini na palakai ini. Nonro tona lakkai, tu di mata jallai so kamara. Nah, meni tu di mata ji, di mata ji, mitau meni na tama, Pak, makhluk pula kaina. Nah, nampai kelas sini SMP, siapa ada permi pacaran merah jallai, na bisa kala. Pada mui. Yang kedua, ele si mattajeng ilayani pada ko tami warungnge degaga pole mage. Oh, naccana mannasu de tu, maccana patue, kompor gas de tu, pekkoni carana. Dan inilah yang banyak, paling banyak menjadikan masalah rumah tangga dan banyak terjadi pernikahan dini. Makanya Bupati Wajo itu setiap kali memberikan sambutan istri bupati selalu menyampaikan pada milo tulung abu aja na milo tapallakki anatta. Sampai-sampai kalau saya tidak salah dengar, kapan tidak sampai umur 19 tahun, anak itu tidak bisa dinikahkan. Coba. Nah, jadi tabe ini. Yang kedua, banyak yang terjadi apa? KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Engka kasi KDRT na wedding dipadecengi, yurusui. Sikampung kuro kasi cara kasi, pulang nasi di ruangan. Makkedai, dena nulle stas. Kai, maga memangngi. Naseng iya biasa, iya ko po tengah benni nangka lisu, tappa macai, la wissa makkeda polisi minungi. Kan anu, pemabuk lakkenna. Jadi, ulle mumani usakene, iya ko metta ni matu naliwa natinro paja macai. Pada itu kata macet matinro ni. Jadi wisseng ero kadai. Ai polisi bin. Boleh mau perang ero. Tapi terakhir kali ini Ustaz tidak bisa lagi saya tahan. Makkeda kaga memang nasaba bayangkan Ustaz. Silalona pura bolo Indomie, iyaro wene Indomie na bolo lakkaku. Ai purane Ustaz, pareppi maka kulisu kalau bolaku. Dena nasa. Mo aja na taurusuka Ustaz. Iya, bayangkan nasa, maga bikinnya tappa aku kasi nasa bolo. Ini riaseng KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Bukan hanya kekerasan suami, sekarang ini sudah juga muncul kekerasan istri sama suami. Lihat Pak di IP itu, di YouTube, Pak sekalian. Iya. Ada itu oknum polisi dengan polwan sampai dia bakar suaminya. Bayangkan, Pak. Iya. Menurut informasi bahwa sang istri ini tidak mau terima nasaba magai dia, apa namanya, gajinya tinggal 800 ribu. Mega rupana napagau iro cappu dina. Pada akhirnya iya makkunrai de nasedding na anu peneddinna engka toni sitangnge sampai dia borgol suaminya terus dia bakar. Nauzubillah min zalik. Coba Pak, kekerasan. Iya, ini bahaya. Ah, itu pentingnya tulis makanya ko makanja ilaka insyaallah tarajin beribadah tak berumahku itu ko melo terjadi pada iya. Iya. Jadi saya ingatkan bahwa insya Allah bahwa yang hadir pekanjaki ibadah. Yang terakhir saya ingin sampaikan bahwa insya Allah salah satu tips untuk mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat, insya Allah bersawala dalle tingerangi tomatoae. Iya, di mana-mana saya sampaikan ini. Orang tuata, aja baja sangadi purni mallakkai, masawala dalle na lakkaita yallupaini tomatoa, nauzubillah. Aja lalo kita kelupai sengnge tomatoa. Aja lalo. Iya, aja lalo tasappa iyaro sampai mapeddi atinna tomatoa. Jangan. Iya, apa itu tomatoa? Puang Allah Ta'ala sendiri mengistimewakan orang tua dalam Al-Quran. Begitu hebatnya orang tua. Allah sendiri mengistimewakan. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Diperintahkan kepada seluruh manusia, ya, jangan sembah selain Dia, kata Allah. "Wa bil walidaini ihsana," berbaktilah kepada kedua orang tuamu. Jadi ayat ini menerangkan perintah menyembah kepada Allah dan berbakti kepada kedua orang tua. Di ayat lain, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a." Sompai Puang Allah Ta'ala na aja mupadduai, aja ga monro millau dalle adisingeng awatangeng selainna Puang Allah Ta'ala. "Wa bil walidaini ihsana." Berbaktilah kepada kedua orang tua. Ini penting, Pak. Begitu hebatnya orang tua, perlu diistimewakan dalam hidup ini, sampai-sampai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi." Seandainya engka seddi tomatoa nolli anakna lo paddua ka naseng Puang Allah Ta'ala, "Ma laisa laka bihi ilm," dega gaga paddissengemmu rekko ero naseng Puang Allah Ta'ala, "Fala tuti'huma," aja maccinrolaiwi iya dua. Tapi ayat ini tidak hanya sampai di situ, masih ada lanjutannya, "Wa sahibahuma fid dunya ma'rufa." Nike tette'i mupakanjaki assisumpungetta okko lino naseng Puang Allah Ta'ala. Begitu hebatnya orang tua. Jadi sampai makkeda Puang Allah Ta'ala, nolliki tomatoatta lo padduaka. Ya, aja muaccuri gau'na, nike tette'i mupakanjaki sumpungeng. Coba, hebatnya sih orang tua. Bahkan orang tua itu tidak boleh terputus hubungannya dengan anaknya. Sampai meninggal sekalipun, bakti harus terus. Iya. Pekko ni Ustaz melo ka berbakti ke orang tuaku, tapi mate ni kasi. Jangan berhenti mendoakan. Iya, iya ko makkukkuewe engka melo doangi tomatoanna kalima, tambaiwi. Meloki pagennang-ennang kapitu. Terutama apa? Di saat mau tidur, jangan sampai Anda lupa mendoakan orang tua. Itu tu marajing, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Satu. Yang kedua, apa lagi yang hadir? Sedekahkan untuknya. Iya, sedekahkan orang tuata. Saya dapat di salah satu kitab, namanya kitab Mukhtarul Hadis, apa, kitab Ar-Ruh yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. "Ya Rasulullah, bolehkah saya bersedekah untuk orang tuaku yang telah meninggal dunia?" Nabi mengatakan, "Boleh. Apakah yang paling afdal saya sedekahkan?" Rasulullah mengatakan, "Walaupun seteguk air, sampai orang ini kembali ke rumahnya, gali sumur, baru airnya dapat, setelah itu sampaikan kepada tetangganya." Laono mala wae okko bujungnge we, sepahalanya saya sedekahkan untuk orang tua saya. Jadi ko engka dalle-dalleta, makkeda Syekh Ali Jabir, iya ko engka dalleta massidekkaki ko masigie, pesantrengnge, panti asuhangnge, ingat niatkan 50% untuk orang tuata. Ini salah satu cara untuk mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi Bapak yang hadir, selain doakan, sedekahkan, insya Allah sesuai dengan ilmu yang saya dapatkan dan saya amalkan sampai sekarang, mudah-mudahan saya bisa istiqamah, tidak tidur sebelum bacakan Al-Fatihah untuk orang tua saya. Dan saya rasakan itu. Iya. Itu. Apalagi kalau sampai engka daletta menre umrah, loki Mekah, jangan tinggalkan Mekah sebelum saudara mengumrahkan orang tuanya. Apa kelebihanna berumrah? Sekali berangkat umrah bisa berumrah berkali-kali. Yako limangesso ki ko Mekah, weddikki maumrah kelima. Ya, sampai ki dulu untuk kita. Besoknya lagi mau pergi berumrah, pakaian ihram, keluar ke Tan'im, malacco, tama mattawafa, massa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Untuk siapa itu? Untuk orang tua saya, almarhum, almarhumah. Paling hebat lagi, apa itu? Menghajikan orang tua. Iya. Cuma yako tarajina haji ro, yako melo haji tomatoae, nanti kita berangkat yang kedua kalinya. Kan afdalnya anaknya, afdalnya anaknya, tapi harus berangkat yang kedua kalinya. Nah, persoalan ko kewe, menre cicengi lagi makkarajing. Iya, upodakki aja lalo ga maseka. Mega to nasolangi seka makkukue. Pada memang ni seka maneng ero solangi ta makkukue. Iya, jadi agi-agi tu maseka me sogi bahaya. Maseka me mallakkai bahaya to. Maseka me madising kejeppa-jeppa. Maseka melo yobbi aji bahaya to. Ayo pola memang ni. Artinya sappa ero lalengnge makanja disetujui agama sibawa pemerintah, tujuka karena kenapa? Ini persoalan ibadah bukan rekreasi. Insya Allah. Jadi, ya ko de tulle sempat mahajing itu mototta bisa melalui dengan travel-travel yang ada di Sidrap, ada yang siap memfasilitasi sehingga orang tua kita di sana bahagia karena ada kiriman pahala haji diberikan oleh anaknya yang masih hidup di muka bumi ini, insya Allah. Oleh karena itu, inilah mungkin menjadi pesan buat kita semua, terkhusus kepada calon mempelai wanita, bahwa ingatki, pakanjaki niatta mallobinengeng, insya Allah nampiki Puang Allah Ta'ala lobinengetta, makkotoro memang ingerrangi Puang Allah Ta'ala pakanjaki ibadata, sesibuk apapun jangan tinggalkan salat, begitu pula dengan berbaktilah kepada kedua orang tua. Kata Rasulullah dalam hadis, "Ridallah fi ridal walidain," riona tu Puangnge tagattungi riona duae pajajiatta. "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain," caina Puangnge tagattungi caina duae tomatoatta. Inilah mungkin saya sampaikan, mudah-mudahan barakah Puang Allah Ta'ala. Maka itu menjadi pembelajaran besar buat kita, saya juga secara pribadi dan keluarga. Mudah-mudahan kita bisa selalu istiqamah melakukan perintah-perintah Allah, perintah Rasulullah. Insya Allah kita mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat dan mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, insya Allah. Marilah kita tutup dengan pembacaan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Sudah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina. Alhamdulillah.